pupunuin yan, pupunuin. Dali, bumba. Isa pa. Ito. Yan. Yan. Dali nga. O, bumba na. Di pa puno, kulang. Isa pa. Ayan, para may taga-bumba na si mama yung pag maglalaban, Ay, galing naman yan. Sipag naman yan magbumba, O, dali. Para maligo ka na, May paligo ka na. Isa pa, bumba pa. Excited. Hindi pa po na, Isa pa, bumba pa doon, bumba. Isa pa po, opo. So, doon. So, diyan. Di pa. Kaya yan. Yan. Para lalaki yung muscle mo. Yan. Galing. Isa pa. One more. Dali. Galing. Bomba. Aki. Dali. Isa pa. Pop. Eagle. That's an eagle. Dali. One more. Yay! Yay! Isa pa. Di pa puno. Ay, kulang to sa atin. Maliligo din si mama. Opo. Dali. Isa pa. Opo, yun galing. Dapat na. Sige ro dahil ako nabubumba si mama. Nabubumba. Huwag lang tatas. Hirap. Tutulong na si mama. Kaya naman. Galing. Galing. Punoy natin. Tayong maliligo dyan. Go. What's that? Water. Diba? Nabomba mo, makatulong ka na kay mamay. Pag naglabas si mamay, bumbahan mo si mamay ka. Bumbahan mo si mamay pag nagbanlaw, para may silbi yung bangad mo, Yan. Ligo na kami. Ay, galing. Nilagay agad yung paa. Aroy. Ako. Dumi na yan. Ligo. Diba? Para mo ba? Dilipat.